Mae yna ddau ffilm. Un Dia Gwyn gafodd ei wneud yn 1936 ac un lliw gafodd ei wneud yn 1938. Mae'r ffilmiau'n adrodd stori'r Gwylltiad Cochion Mawddwy. Maen nhw'n debyg iawn mewn lot o ffyrdd y ddau ffilm, ond yn amlwg mae'n yn lliw. Mae lot o wisgoedd yn yr un lliw. Pobl lleol sydd wedi acto yn y ddau nhw, yr un pobl sydd wedi wneud y ffilmiau hefyd. Y stori ydy yn adrodd hanes neu chwedl y Gwylltiad Cochion Mawddwy, ond y stori fel maen nhw'n credu hi yn y dyffryn yna, yn dyffryn Mawddwy yw bod y ddrwg feddianwyr yma, y Gwylltiad Cochion oedd efo gwallt coch yn byw yn y coedwig, yn dwyn off y ffermwyr lleol, yn dwyn fel mae un olygfa yn y ffilm, yr olygfa gyntaf, lle mae nhw'n dwyn dafad ac yn mynd â fe nôl i'r gwylltiad eraill i gael bwyta. Oedd y ffermwyr ddim yn hapus bod hyn yn digwydd. Nathon nhw ddal y gwylltiad, a mi nath y Baron Owen ddod a dedfrydu 24 o'r gwylltiad mae i gael ei grogi. 3 dyn oedd tu ôl y ffilmiau, Jones, Hughes a Meredith. Oedd John Meredith yn dod o Wolverhampton, oedd e'n peiriannydd fyna, felly oedd yn amlwg bod bach o bres dy fe. Oedd e'n dod o'r Iwliau am fus yn mis Awst i Llan y Mawddwy, a fe oedd y dyn oedd berchen y camera. Ble oedd e'n aros oedd ar ffarm y Jones, Richard Ellis Jones, hefyd yn ddyn o flaen i amser. Mae rhaid bod nhw jyst i fod yn rhyw fath o kindred spirits ac yn trafod be fedrwn nhw'n gallu wneud. Fi'n credu oedd John Meredith yn wneud rhai ffilmiau be bynnag yn Wolverhampton, ac mae rhaid bod ein tro wedi dod â'r camera yma gyda fe ar ei wyliau. Wedyn yr Hughes oedd y vicar lleol, vicar Llan y Mawddwy. Oedd e hefyd yn ddyn o flaen i amser ac mae rhaid bod y trio nhw wedi siarad un tro. Fi'n ame falle bod nhw eisiau rhyw codi arian i ail-wneud yr eglwys trwy'r ymchwil. Mae'r pethau ni wedi darganfod yn rhestru bron i pawb oedd yn y pentre. Mae lot fawr o actorion yn y ffilm. Dyna beth sy'n neud e mor wych. Mae dwi ddim yn ffilm sy'n jyst i penderfynu defnyddio 3 neu 4 person. Maen nhw'n bod yn uchelgeisiol iawn yn defnyddio degau o bobl jyst yn extras bobman. Oedd yr Archif Sgrin y Sain wedi bod yn chwilio am y ffilmiau yma. Mae dyn ni records yn mynd ôl i'r 90au o'n nhw'n trial ffindo nhw, ond maen nhw wedi bod ar goll ers degawdau. Lot o bobl lleol yn di clywed a cofio rhyw sôn amdanyn nhw, ond neb yn gwybod lle oedd y ffilm. Oedd Anwen yn y llyfrgell yn dod o Dinas Mawddwy, felly nath hi wneud lot o ymweliadau a dod ar draws y ffilm yn ddiweddar iawn trwy ddarganfod pwy oedd wyr y dyn camera. Dyn o Middlesbrough oedd Giles Greenwood, ac mae fe wedi rhoi'r ffilmiau nawr i'r Archif Sgrin y Sain. Mae'r ffilmiau yma'n unigryw iawn mewn lot o ffyrdd, pobl lleol yn actio yn o fe pethau, ond beth sy'n gwneud nhw'n hyd yn oed fwy unigryw yw'r un lliw mae'r ffaith bod yr Archif Sgrin y Sain yn awr gyda ffilm cynnar iawn o ffilm amateur, ac i feddwl oedd hwnna'n 1938, i feddwl mae 1939 dath blockbuster lliw Hollywood, yr un sy'n cael ei ystyried fel y blockbuster cyntaf sef y Wizard of Oz. Blwyddyn wedyn oedd hwnni, so o'n nhw'n profi bod nhw o flaen i amser.